Pini nang itu arjita laki Clemson ti solapen hima BPLM je dagde arjupan lunang itung gacing kiceng laki surihini rah ingkoi aru ni phaingkoi ra phojo lapente itu mardi do jot pen cingkilo lason si puthara dap ne phanang kolchulo lapuson si itum cingki bomlo lapen vosik ni phai phorni itum iningalam chathanlo lapen nang ni phan nang ki pialam chaki itum cikak nang nilo rupa lapen don rapatum le khamke do posita itum cikak nang nilo pu alam nang nilong pen ahoga kang hona se me denglo lapen ni sita rana malong none prang ne anut ka prek pen cingki kelo pu aseme anlo lapuson si kaita ning ciparong pen cingkilo puthot aning kan nang le thulo surihini ra ingko raisi Oktober Durga Puja hut tara langso program TV mate rong anjelong langdun rapet lo lapendet nang hem leet pen nang nipan nang pinua pun pen nipan nang kolo anke nang tah nipan nang pulo nang jong si nipan nang jong thui dete nipran cipida jipu si nipan nang pulo anke neta nang thagdunlo sonakam ke klam dedre chinghot neta nang phansi ahok perakang honang pipamelo lapente neke nang pena ka pregarnu so kaching ki dunjia phanke matha dundelo anke hema aba nang pulo ningarong ongko nang pene kachetong longke nikopai ke melo pusi nang ne phan nang pulo anke nang ne phan puthorani honang kol lo ne phan surhini rah ingkar heni karbi risunim so ronga ja hotke dora pet nang pu nang ne phan nang pulo anke neta mun thiding pen ningarong lo pening karbi risunim so ronga ja hotke neta nichor pen si juidulong ra pet po puko ane ning cheparong lo bonsita karbi riso nimso ronga je nang kele hot bangke nang ne pen juidun lo ni phai ke thoma joke ningarong pen juidulong lo lapen ke ni phai pli ajo sita nang tum kaboha de mansi ne nang phan na ing thum lo lapen ke itum juidun long ra pet lo lapen ke semion singnar sita me itum alo nang juidun lo bon sita ahore porke neta ningoilo athike nang tuma bangsi kachingki parsik bomlo ne phana bangke lam thei sita nang ki pon pesi ne phana phi nang bikoklo nang tum bahai nisi aprangan dam bomlo anke neta ning oilak lo amat si ne alang tumlong cikak tun daklo amat puthot ne bongso sermilin hanse pipen chetong lo anke ne phan ne bongso ba nangar julo konat lo neng hai ke pusi neng pulo sita ne thagun lo hodak kikan kelang dun tang ho pulo ako bongser milena bang nang arju chulo jonghoi lo ante nang ke nang notvet le jui ret ke pulo angko putulo neng aphan laing tung ong pusi ako ridun si pachetong lo anke ne bang pusi ne bongso nang phan nang kaching kilang tang ho pulo anke alang abang inki o edat lo sita bongso abang inki bom lo bonta ala abang cingki dun o edat lo amat bongso abang ne phan nang pusi e kopia porsi nang ki o edat lo amat ne abang ta bongso phan arisan dam thorsi abang juilo lapente alang ki do dim an thondun koklo ni abang ako ronga jelong abang thuamat ningki open mekri bukang lo amat neta hem chuwang juilo puthot ni phai phok ki chok aning ve anke neta ninut versi juidun ronglo
la pen ke rong aje long jui det pen nang tum rong aje nang kilang dun nang tum ka boha long an wang lo nijur po Simeon Singnar pen bon sita nang abang ke ne phan ning nang ka ching sam ave pen na son si ne che thek long lo athe nang ke ne phan pen mute nijur po Simeon pen si ning che parong pen ching kilo amar nita ning oyamat hemang julo lapen ni phai trogarni abangke nangrun me kachilopo pu nujurpo Simeon abang berta nang pilo lapen nujurpo nang chethanlo neta dunji pu alam amar nita dunjoilo inke jirpo abang dun adpen ajoni phan fonang kolo jui mesen ko arongke pulo amat neta kalang mah tu amat ningki open phone kat pet lo inke rong aje judet pen ke batai si puta ne phan berta wedet lo puthot ne bangsi ne pinu aphan phone call si arjulo ne piso himake nang hem nang jui jema pulo ne pinu nang thak nun si wangwe pusi nang than lo amanita kalang ma umat kat pet lo puthot April 6 arni phone nang kolo amat number nang block check akoni nang pinu phan call si pulo hema nang tum hem wangwe ma lapente hema pen chingkilong le ma pusi arjulo nang pinu jerpi chingkilong le pusi nang thanlo amat ni phan nang arju thulo ente nang ke call ke det ma pulo amat neta thanlo ni phan ke number nang block check ke pulo amat nang pinu jerpi ke ni kolang pulo pulo call that pen ni phan nang thanlo crimson phan block check pute pulo hema bang thak don lo chini ne puthak rong lo angko puthot busik troxiarni rani hipi abang pulo nang pen chingkilong lema pu na arjulo ne thak don lo number nang block check ti pulo kalau number nang pinon ni kolpo pulo amat record NC ni phan nang pilo ni tipuhan pun ka bonai dam bidam kok ba pitong bonai ni ban nombor anta lap lo koi hem ke ni tiam nombor ni tilai sama परिवार nombor an le ke dom pa ya ti ke ni ke tipun ni ke ngah na nombor ba ha da me ti ni lap pitong bonai ni nang sa nai ma ante ha nang sa nai ma lo nang ni lo kali ko pasi pini block check ma po karju neta pinirang nito di sini ni lam lo ni engke neta pini masih selang lo engke ave lam lo engke hola lemton aja po thanta da thanta na de latta laman ke latarang kol tang ho ni tipo ke bibi po titihan piting dundun to ke la thanta kene non halang pun jan long ni mayok kan sini ni lalu ni ke nombor ni mitha nombor ke bai ha ka weekend ya kalang ko piasan se block check ma po karju kun sini ni pin pase sini ne tio ni tak sini de balong ke phit ke ni ya mayok hala to nombor la bata ve ni mitha nombor ba ha sa mayon ta hang ta thai ve man ke ni chok lo ma tum ba pang tam di lo ante luthat de ante ai ta amat sita ning oyaret lo aprang pen kachingki kachichaga semeki natloko nang kipu itum aphan jong he khamke do sita chikak nang nipu itum semeki enke natloko nang jong si nekai long pen kedam lote nekai ke neke arlo soen idam puthot ke pajut si kanghon nang ne phan nang kachong thuike nang ning nang rengno ne ma kanghon lasini pini nang phan la sulam jur panong si nang pening kachi hang atomo tv tikang lo lasi nang laso lamjir ke theklong lote puthot kanghon wang tha